Naila, bagi ani dupatta kwchai tongkha. अरे, फटने दो। ये यहाँ से कैंची से काटो। देखो ना दीदी, देखो ना। These are newly married, newly wed. Wow, beautiful. Sega thang samali. दीदी काटो। Wow. Thank you. Hi, what? He asked me to take him to my vlog, so I'm vlogging you. What? What do you want to say? Tell me. Tell to the audience. Subscribe Mrs. Debbarma. Dermas what? Dermas what? Means? Nukhung. Nukhung means family. See, it's going to rain. So tell me your name. Tell hi to the audience. Hello. So, how was your exam? My exam was very good. Very good. Yours? It's very good. Okay. Why you want to come to my vlog? Because you want to see. You are one of my audience, right? Yeah. I also comment you. Where, when? What's the name of your Shillong Huh? Vlog, on Shillong vlog. Shillong vlog? Okay, last year. And what about you? Tell me, you want to come to my vlog, isn't it? No, I didn't say. Oh, you didn't say. When did I say I wanna come to your vlog? Okay, I'm just kidding. You don't want to come? I didn't. When? How was the exam? Okay, tell me. What exam you had today? English one. Oh, it's my subject. Yeah. Oh, you got good in social science, but I'm not going to reveal the mark. Wow, nokha somsuko. Ang nango watwi banai. Nala. Wow. Watwi bakhano karang kwrwi. Nagidi. Andra gundrang tokasi nokha. দিদি, তুমি কই? Hai. Ma. Ma, andra gundra wngjak. Ang dekhtesi bodire. Bodi koi? Bodi koi? Thui tongo. Pura goli pida. Tamo. Andra gundra sukha nunuk. Wngkha. Guna swk de wngkha khai. Komola, miya bo komola chaya, bo se sap sap se paka hugo bo se. Ang sabo oro ani fan ni khorang bini nopor khorang ai diba. Fan wngna hinjak ta. Yang le. Mankha. Yang kha kiki se waisa no kolom, kolom tamo komola. Sapik sapik gwi. Sapik sapik gwi, sapik sapik gwi. Pakale bo. Andra gundra phaikhe. Chini drain, chini bwskangni ta. Dogani pho nokni galini bwskangni ta lama. Pura flood wngjak, kisa kheno flood. Ang no watwi no thik tok phaikha. Current phaikha. Like, ang phaiwi 10 ya, 20 minutes rok pore phaikha na. Aboni ang mai chakha, mai chai paiwi, ta kisa rest khai tongo ta. Kun khaijak kwrwi. Tini to tuition bo tongo. Naina ta bahai. Hwnkhe tabuk almost 3:20 nai tongo. Hwnkhe norokno buphuru malaini malai ang bo saimanya. O ani kaisa parcel phaijak. Phunukmano phunuknai khe tong. Abo suda ang bo naijak naigina. Ang no naikha parcel phunuknai do. Sidu. Ang mo wngkha na, blazer wngkha na. Blazer? Ang bo actually plan khai kaisa. Ready khe tonna ta, jephuru berainani plan wngkha, hwnkhe packing khai thangkha ta. Chini plan tongmani ta, ani husband bai ya, ani husband bai ya, ani friends rok. Bo guardian rok kam nang wngya. Ani bwsai thangnai jak ta, ani bwsai surprise rwna hwnkhe, mane chini to fam bo ya ta. Tamo kamo, chwng last year o March o ang bono surprise riya ta, surprise rwmani se. Bo sao ta next time khaikha khe ang pura cancel khai flop khai rwnai so. Hwnkhe ba ang just like I was just trying, tamo kamo bono convince khaina ta try khai tongo ta. Naigena bahai ang hwnkhe ang sabana rok haino order ri tongo ta la kaisa kaisa khe like mano kaisa kaisa khe. Tabuk ani friends rok bai uansugwi tongo ta, bongkhe evaluation choli tongma ba, abo wngya kho, mane ko tamo second language rokni khe to wngnani nai tongkha, paina nai tongkha, hwnkhe English rokni khe evaluation paiya kho bong time nangnai. Late bo start wngkha bla. Hwnkhe naigena ang bo collection, mane oroni ri rok bai. Amtwi hai check check tongo do, and ang tabuk fond of, like, not fond, obsessed with, tamo sanai, brown color da, brown. Mane ang kisa amtwi no, like, chanani phano to ani kunu specific kwrwi, like, ang thokjak sugo. Hwnkhe ang literally ekdom pura sabji bo chai thamna amtwi ya. Je season o je tabuk temo ki, tamo khe bini bumung, wakre bai sejna hamjakya da, sejna. Borokno khe chai tongmani sok kwlwi jora tei paithak jora tei jeswk borok tong sak, but every day chai thanani sara jibonni bagwi hwnkhe maya. Mani khe. Omoni kaisa packet, omono kaisa ang ekdom aram nangjago. Ang oro collect khaiye ani juta rok dao. Ta, je kajakya rok, waisa su kajaknai rok no khe ang oro dawi thas khe tongya, jekunu manwi aram nang. Packing khainani bagwi no. Hwnkhe naigena ta. Nice. Ma, ang bwswk size rikha? Extra small se rijak khna ble. Oh, Ishwar, chikon mani. Kiki sijak na, kiring kiring tongha nogo. Mono chikon kha ta. Ani size bo do, ang small rok phuru khe kotor khe phaio. Mane, like, medium hai khe phaio do, khe extra small rijak khna ta no. Ishwar, ang to singla. Oh. Kamchwlwi borok hai tongla hai na bo. Kamchwlwi. Ai tamo sabo yang nukjak liya le. Sabo? Yang. Oh, nukjak. Hai, pocket sikri. Oi, sa, ano gundar se. Ano gundar se. Ha, kunu ya, nukjak abo. Andra gundar ngai number nukjak tongya da? Sarki. Ma. Kamchwlwi borok hai tongkha. Ya, pun ang sajak do. Ima bo kisa haino srek srek thanda ya da? Like, tabukni month, March rogo Shillong rok kanjaknai. Ani pant bo sok paina mani color brown, like brownish. Ang le naithok jak kha mano. Nwng ang mal khala ha, 12, 15. Oh, tu ro. Ma naithok jak kha mano. Nang naithok jak kha ang. Ala naithok jak kha. Heleng sasa and not that expensive also. Lagina? Ari sa. Oi, sao le. Sao. Goro, goro. Ya ko padded, shoulder o padded. Padded de to. Naithok kha. Ungkologo shape wngwi tongo. Hala kiki, mani bwkhwnai tang kapsa, phadi. Sabana ni chao. Nwng thwiba sakha. Wngko, H&M rok le belai dam. Ang le paisi mali ya, rang rok se kwrwi. Haiphano chini. Nwng sijana swkang chwng manmung se chana tongma bwlasa. Kisai bibi kha. Ta nana bo thangjak para. Sam nai ya no. Nukha, nukha, camera nukha. Hari, hari, thala ni camera no hai hingga, hai hingga do. Oh ma, ta thangkha do. Ma ta thang sinai. Come here. Pick it up. Pick this up. Pick it up, pick it up. Go and throw in the dustbin. Go. Dustbin o khibi di thani. Dustbin, dustbin. Chaya, chaya. Dustbin khibi thani. Go. Yes, buji khabo. Yuhu. Come, come. Kiki oro phaidi. Ata khaigena chwng bisna. Dude. Come. Are. Bini juta chana lai chong. Are. Attack khailai nana sang bisna. Kiri. Bare, bare, baba. Oh my God. Go, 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 go. Duri. Ang phainai do. Ang khachik phainai do. One, two, airplane. Airplane. Airplane khe kirijago. Tang kirijak se airplane. Kiriya bole airplane se bole. Wngkha, hansok, hansok. Kiri khe bole. Good girl wng tongdi da. Good girl wng tongdi hwnkhe se nwng kiri ang nai. Khe kiri kha. Oh my God, nwng scared wngkha. It's okay. Oh my God, kwbak di, kwbak di, kwbak di. Kwbak di, kwbak di. Kwbak, kwbak di, oh my God. Amtwi simi se bini hamjakma manai, manai mano. Mama, ga paikha, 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 thangsi. Kisi dia koro. Oro, oro. Forehead o. Nini eyes ke eyes. Abo da eyes, no sila sa. Abo se eyes. Thani ako thungwi si tiki. Thung de, achuk de. Ang nono riphingnai do. Ang nono riphingnai do. Thani, thani, khadi, khadi. One, two, one, two, three. Nini nathok phunukna? Biko nini nathok. Kwrwi khe laisa. Nini nathok paithaka. Hindi, chwng thwnglaima chwng. Chwng thwnglainai na? Nwng mai de chakha? Kiki mai de chakha? Yes, nwng sari. I, hindi. Mai chakha na? Nwng tak basa basa buphuru mai chasa. Mai chanda? Mai chanda? Ni bwkhwnai tamo, nwng tamo khai? Nana no, nana no video call khainda? Ha? Nana no video call khainda? Khainai? Oh, nana oro thun so. Nana no khatangkha? Naido. Nana no khatangkha kiki? Khatangkha. Video call khainai nana no? Kam, kam, video naina khe phaidi. Gas cylinder, gas. No. Na, paya. Phari, roko dero. Nini video naina bagwi roko dai twi rwbo. Ayang si bokhorok rwdi. Ayang si, ayang si bokhorok rwdi. Tabuk roko di. Thaisingo bo bini video naina bagwi ne. Se nai twi rwbo mono mono ye. Ma, nwng o sikli. Tor khe nai di do. Ha? Ni bwkhwnai thik khaisi de. Ni bwkhwnai leta patang tokha. Himsi de. Thangni maisa siri. Ay, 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 bok sing kane. Khaila tes tam tam khai. Tan hari flash tan hari. Naidi ko naidi, naidi sabo bo. Sabo. Hai hindi. Hai hindi. Hai hindi. Sabo, sabo, sabo. Ab sabo. Hai. Mai cha phaidi hin sari. Chini gogo phaidi hin sari. Chini nogo phaidi hin sari. Ka, call them kiki, call them. Kam kam hindi. Kam kam hindi tangya tangya. Bong khonai jo. O khat kuchuk si. Hi, ang khode. Boro romni kha ang khode. Oh, mono nwng dustbin khibiliya? Go and keep in the dustbin. Go and throw in the dustbin. Go. Chini, chini, chini dustbin biyang talang di. Go. Thangka. Hani sao, hani sao. Gol hindi kiki, gol hindi. Gol hwnna. Yes. Kuntu phunukna kwrwi tini watwi bo wajak ba khumbo twi luna nangliya, ang tabuk tukunai, tukuwi kisa rest khainai, ang tuition to time tongkho, tabuk like 4:30 rok wngkha ta. Hwnkha khe kiki bai kisa thwngnai, bo to tabuk se sijama ba. Hwnkhe ta tini to chini ro ama song para thangjak, bwsani para thangjak, bono bernai to kwrwi. Hwnkhe khe tamo khainai, chwng haino cheklak tonglai sinai nogo no. Hwnkhe watwi rok wajak phataro thangliya bono talangwi. Hwnkhe khe tei tamo khainai, kuntu khainai kwrwi, mamwi rok to songnani, songdi bo songya bo hai. Mamwi tongo hai khe horo to, ang to tei chaliya horo, ani to time wngwi paikha, mane ani horni dinner wngwi paikha. Tei kunu khaina nangliya, ang chana nangliya tei. Chakha ba like 7 rogo like liquid naigina chaya, chaya no most wngo to ang, mostly ang chaya no. Hwnkhe tei tukun phunukna bo kwrwi, hwnkhe tamo school thangkha phaikha watwi manjakha, hwnkhe tei tamsa nogo kisa thwngkha, aswk phunukmani to kunu kwrwi bwlasa ang, hwnkhe ang tini ri rok bo suya kunu mane haino ta. Just tini kisa sa ha swngno ta, hwnkhe norokno khwnani vlog o malai phinai. Saimanya norok khwnani vlog like omo da nungnai as a whole day da nungnai na kunu challenge rokni da nungnai. But norok miyani to nukha na, miyani swkangni ta wngkha mo. Tangkha mo, tangkha mo, oh, riddles with a wow momo ni jaga o norok to kaham no omo ri tongo. Tabuk views to ri tongo kaham no and subscribes bo, mane subscribers bo. Ang 1K khe se rwnani hinkhe naikhe, but ang uansugwi toni rwkha ta, because few se bwla comment khainai rok. Hinkhe saimano ta sabo rwna nang, rwna nang, rwna nangya, but go 1K to chwng ma khairwnai no jeska phano, hwnkhe se ang give away bo wngnai. Amtwi ta hamjak nokno khwnani vlog o malainai, khwnani vlog o naikhe ang challenge sa khaimano khaimaya ang chips ni bo once tongo do, chips ni to challenge wng glak because mane time nango ta, tabuk to nogo borok kwrwi bwlangkha bachwi to time ri manglak. Just chawi chini just review rwnani bagwi se. Ang kwbangma uansuk tongo to tamo khainai. Because daily vlog tei phunukna to boring no nango. Hwnkhe ang bai tamo phunukna sa. Hai ta, hwnkhe nogo tongkhai simi se pura phunugwi mano kisa kisa. Hwnkhe exam duty rwna thangkhe to kunu phunugwi se maya. School o almost ani ko tak chwng morning 9:30 rogo thango ta. Hwnkhe like 1:40 hwnkhe no chini school pai thango, hwnkhe 2 rogo no ang sokpai tongo. Hwnkhe aswk kunu phunukna kwrwi ta. Hwnkhe nogo phai kisa chwng hwnkhe tamo phunukna tongmana, hwnkhe nogo boring nangjaknai hai ta. Nokno khwna vlog o malai sinai, ya khe challenge phainai, ya khe naiwi no uansugwi. So bye bye, khwna malai.